Ingdeng 17 Charchim Prisek along adai kave a-Karbi arat atum apran kedam nang atum aphan kachikimo pon. Pini Rangsina College along HS first year atum aphan karcho pon mate fresher meet katalon pon. West Karbi Anglong Amreng constituency keparlo Koka Sarpo adunghet Charchim Prisek along pini Phre niphai 17 arni ingdeng 17 adai kave a-Karbi arat atum apran kedam nang ajok kachikimo pon. Pini Phre niphai 17 arni West Karbi Anglong Amreng constituency keparlo Charchim Prisek along kedamtang 2005 aningkan Karbi pen Dimasa aron kedo ahutsi kedamtang 2005 Phre niphai 17 arni kopai kelangno ajok Diphu pen Jirikindeng kacheleng KAAC abus along kachethapdun adai kave a-Karbi arat atum kadokave bang 41 a-Karbi arat aphan Dimasa okchumpran mate hele ke-ot asong atum katengkhengdun pen ajok apran armudetsi KAAC abus ta me kaichoklo. Labangso pen ajoksi pini Phre niphai 17 arni ke Karbi arat aphan ke arni ke-ik nangmandetlo. Bangso pen ajoksi KAAC penta pini Phre niphai 17 arni ke Karbi arat aphan arni ke-ik arni lo pu hokponsi holiday mate kesang arni padoponlo. Lasi Charchim Prisek along ke KAAC pensi aningkanvang ta kachikimo asai padoponlo. Pini labangso kachikimo asai kepadopon along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, EM, MACs lapen kopai kimi pen APHLC amaiphu John Ingti Kathar lapen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar atum sitame nangchetongdun. Lasonsi penang an hamphang asong atum pen chenglok havar arat atum ta chetongdunsi kachikimo asai padopon. Klemklelang ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, neli kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi, ladak abangke laso angro angbong tender call po, dak abangke kuti 48 adim kuti 76, 76 crore sanction lo, lapen ke hu Jirikindeng tiniali ansi ladak kedopo. Non prapjin pen dak kam pangchengpo. Lapen Hithirui angbong mo heta neli chingkilang dak tender call po. Sir, last question. ইতিমধ্যে পাঁচটা, 17 কম হৈ গৈছে, কিন্তু এতিয়ালৈ দুৰ্বৃত্তসকলক এতিয়ালৈকে চৰকাৰ ফালৰ পৰা কাৰেক্ট কৰিব পৰা নাই। এইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত Cholo ma. To pini dak niphai 17, Phre achiklo, pining lethot tame dak Charchim Prisek along kachikimo aphansi pini tame nangbarlo. Lasi pini ilitum kachethanpon nangji jasemet akenangsot alam abang neli lasonsi puji ho. 2005 aningkan hala khei angbong kacharvo alam. Laso kacharvo alam abangke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharvo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang leledet. Lasi English pen kipu incomplete pu laso abangke ilitum chikimo angdeng abangke pini isi pen nangdamlo pote neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik. Sitame pini arni an abangke dak penang arat atum abangke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangchari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abangke pini abang pen chikimolo, lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekaipon atum thekpon longji. Lasi la abangke si kachikimo angdeng abangke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abangke isi kepleng pleder abangke lahelo, bohet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharvo nangkok ma, lapen hala kacharvo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abangke pini arni anta pleng pledetlo. Lapen pini arni anta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma anta laso aphuthak abangke tarli phunangji pu abangke anghu pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, alam pithe nangji, la le tik keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudamji pu abangke la non hala 2005 aningkan dak dai avepin pen apran kachi-o nang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulotangte lake atovar isivetlo. Halaso aningkan ahut komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsaisi la abangke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abangke papleng unji pusi neli ahin pen. Langmili along ta lason thakthak bang 20 bak doji. hadak ta apran kedam nangdokoklo. Lasi council pen hadak thang initiative ta dengde aphuthak nangli pilo pu-ik ka? Lalo, ongdung atum abangke non dak Charchim Prisek alongsi apran chi-o nangchotbon pusi kematha atum do, ahokpet alam lo, sitame ladet kali, Langmili along ta do, lasonsi along kaprek kaprek adim sitame ilitum areng ahu keso nang ta do, laso ahut, laso aningkan ahut abangke. Lasi laso abangke Karbi Anglong adang isi isi labang kesung kepho nang kadokave dolo. Lasi Langmili along sitame hadak abang kachikimo along esomsi, haladak sitame kachikimo angdeng kedeng ponji aphan abangke neli ahin pen abangke choningri ponlo. La abangke non kecheng abangke kachari atumsi klemvek nangji pu alam ave. La abangke ilitum hamphang asong ba jongjung pen sitame hadak abangke kachikimo along e abang esomsi hadak ta pangcheng nangpo pusi neli ahin pen abangke choningri ingtung. Lapen mo pejo pejo pen abangke dak kachari abangphu abangpi atum sitame hadak abang ardi ensi alon pimuchot pusi neli ahin pen ta ningthelo. Lapen hala isi alam dothulang, la 2005 aningkan apran kachi-o nang atum aphan abangke isi compensation dak CEM akehai dak council pen lo, laso kipi do, lasi laso compensation abangke ladak Charchim Prisek along apran kachi-o nang atum det dera along kaprek kaprek atum sitame itum kepho atum dolang apotsi labang amen kadokave pu ritarli pame pen hala kadokave aphanta kipi kapachetangji aphansi neli ahin pen tame choningri dunlo. আজি চাৰ্চিম প্ৰিচেক 2005 চনত উগ্ৰপন্থীয়ে যি নিৰীহ লোকক 41 জনক মানে ইয়াত ঘটনাটো হত্যা কৰিছিলে, সেই ঠাই হিচাপে আজি চাৰ্চিম প্ৰিচেকত আজি 17 বছৰ উপনীত হৈছে আজি উদযাপন কৰা। গতিকে মই ইয়াৰ পৰা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, বিভিন্ন বছৰত ইয়াত উদযাপন কৰা হৈছে, কিন্তু ইয়াত বিভিন্ন দল সংগঠন তথা EM, CM, মিনিষ্টাৰসকলেও ইয়াত আহিছিল, কিন্তু ইয়াত যিসকলে নিৰীহ লোকক হত্যা কৰিছিলে, এই কালপ্ৰিটসকলক এতিয়ালৈকে গ্ৰেপ্তাৰ হোৱা নাই। গতিকে এই নিৰীহ লোকক হত্যা কৰা দোষীসকলক অতি শীঘ্ৰে এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু বহুত আগতে এৰেষ্ট কৰিব লাগিছিলে। ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ পৰা আদি কৰি এতিয়ালৈকে বিফল হোৱাহে আমি দেখিছোঁ, বিফল হোৱাহে পৰিলক্ষিত হৈছে। গতিকে মই আজি এই 17 বছৰ অতিক্ৰম হোৱাৰ পিছত আজি এই ব্লেক ডে উদযাপনৰ দিনত মই পুনৰ অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ পৰা আদি কৰি বিভিন্ন মিনিষ্টাৰ বা CM, EM সকলক অতি দুৰ্ভাগ্যজনক যে এতিয়ালৈকে কালপ্ৰিটসকলক এৰেষ্ট হোৱা নাই, তাৰ বাবে দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। অতি দুখৰ কথা, আজি 17তম হৈ গ'ল, আজিলৈকে তেওঁলোকক কাৰায়ত্ত কৰিব পৰা নাই বা দোষীক শাস্তি দিব পৰা নাই। এইটো চৰকাৰৰ কি লেহেমীয়া কিহৰ কাৰণে কৰিছে বা তেওঁলোকৰ ইচ্ছা নাই নে কি কেনেকুৱা, এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু আমি ৰাইজে অতিকৈ মানে দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ এই বিষয়ে। আৰু মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰু দি মানে ক'ব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকক অনতিপলমে কাৰায়ত্ত কৰি পেলাই উচিত শাস্তি দিলে আমি ৰাইজ নথৈ আনন্দিত হ'ম। যিটো আপোনাৰ পৰিয়ালৰ পৰা মানে আপোনাৰ ভণ্টি বা আপোনাৰ বাইদেউ ইয়াতে ঘটনা ঘটিছে, তেতিয়া এই সন্দৰ্ভত আপুনি কি ক'ব? সঁচা কথা ক'ব গ'লে 2005 চনৰ যিটো ঘটনা ঘটিছে, তাত মোৰ বাইদেউ আৰু ভাগিন দুটা আৰু ভাগিনী এজনী এই দুৰ্ঘটনাতে মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু ৰাইজৰ পৰা যিটো উচিত যিটো অনুদান, সেইটো অলপ দিয়া হৈছে চাগে, খুব সম্ভৱ। কিন্তু তাতে আমি সন্তুষ্ট নহওঁ যেতিয়ালৈকে মানে দোষীক যিসকল বৰ্বৰ এই অত্যাচাৰটো কৰিছে, তেওঁলোকক কাৰায়ত্ত কৰি পেলাই তেওঁলোকক শাস্তি প্ৰদান। Dongkamukam pen Sanjeev Ingti, News Scape, Karbi Anglong. Pini ladak Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Rangsina College along fresher meet katalon pon. Laso katalon pon along man kedo kethe keding atum sitame nangchetongdun. Laso along nangkachetongdun lake Maiphu LAMPS Chairman Mong Bey, Budho Terang General Secretary KSA Central Executive Committee, Raju Ingti Kathar AGS KSA CEC, George Timung Assistant Debating Security KSA CEC, Probin Timung Organizing Secretary KSA CEC, Kumson Teron AGS KSA Hamren Regional Committee, Raju Ingti Organizing Secretary KSA HRC, Longkiri Bey President KSA Dongkamukam Head Branch, Borlongki Bey Secretary KSA DHB, lasonsi klemrapet damrapet man kedo abangphu bangphi atum tame nangchetongdunsi ardi nangchipidun rentilo. Lapen Maiphu LAMPS Chairman Mong Bey ahin pen sitame ansose aphrang kedunji lapen laso college along pen mesen mesen arleng kethe kemandun pen methang alongri kacherai ponji aphan jumesen jumesen alam sitame ladak Rangsina College along kacharli student atum aphan sitame thanmung ponlo. Lasonsi fresher meet sitame mesen pen talon pon. Longthang Bangphi Thangmaphu pen chenglo, vanglapen risa hodoan, pini labangso amei along nanglitum aphan jumesen jumesen lam thanji pule neli labangso amei along kevang ta kali, neli isi mesen alika kali, kemesen educated program pusitame kali, neli ladak nanglitum neliphan nangchepha pen neli nanglitum aphenglo asapso charlibom Bongali pen chenglo Ingir Mali Tongphan, iphe phe alam si chethan kangji si neli mathalo. Lasi ilitum monit aphan jong sitame penang alam ilitum aphan kethan ilitum. Ilitum labangso high school pulang toko kapamesenji aphan ke Longthang Bangphi Thangmaphu atum aphan adai tum ke mate akoi ke labang kachokche song pen kacharli atum jongsi ining ke hai mate kacharli atum jongsi kachirung ave pulo tangte labangso a-college along kethan Bangphu Bangphi atum jong hele aning sitame apha mate angsong ta ave. Lasi dong mane atum neli pini nanglitum aphan paninglo thangtungte athema neli kaprek kaprek nelitum Dongkamukam KCSU aphan pini kethir dukji aphan la longle alam sitame non lo hadak chingvai chingsai do alongle dilo, lasi open sitame patong lo lo kedamji aphan, lasi chihek chihek pen neli phe phe thanpo, ningkan asek pen nelitum seminar ason chingvai chingsai amei ilitum dun nangji. Ladak ilitum komat mat si dun nangji. La Longthang Bangphi Bangphi pen chenglo, boarding boarding pen chenglo, kaprek kaprek along mesen mesen alika atum aphan, mesen mesen thek isi atum aphan, itum aphan, itum a-college, itum a-school kosonsi 100% excellent mate grade A la nek along kachepavangdun la assessment kevang abang kachepavangdunji aphan lahai ilitum chingvai chingsai ilitum patta ningkan isi pen patta. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti, Newscape, Karbi Anglong.